Sirimang-rimangyon di minggu nasomal nasab pasapuluduahon tahun B. Pajaho perjolo sian surat ni si Job bidus 30 ayat sada diuduti tu ayat walu sahak tu 10 sada. Pajaho paduahon surat na paduahon Apostel Paulus tu halak Korin bidu 5 ayat 14 sahak tu 10 pitu. Berita nauli sian Markus bidu 4 ayat 35 sahak tu 40 sada. Pajahau parjolo siap buku ni si Job patariason sahala namarha perseaon jala parroha naukap namarukil mengedopi sitaonon. Pola do si Job mangapehon hasalaon tu debatas siala aka parukilon na niadopanna alai dipatakas debatado hakomion na adong didirina debatado na manoppa saluhu laut jala ibanado na tolak manaluhon saluhu hagugon na adong diportibion sa guru tu huasona laut ima inganan ni akka hajahaton jala boido ditaluho debata marhuaso do debata tu saluhu nai jala marhuaso do debata laho paubahon parnguluan ni jolma sian parsorion tu halalas ni roha marhite pajahaw na paduahon di patuduhon Apostel Paulus do ulaon pakkobasion na tu halak Korin na makhaguguhon Kristus marhite holong ni Kristus hita jolma di pay baru gabe panopaon na baru lapatan na hita jolma gabe lamangulu na baru bongok turumang na baru pernuluan marlapatan na baru di debata na domu tu holong ni debata ay mate pe Kristusi mate humok kopita jolma aka perdosa jaladang na gabe mamikiri dirina sa diri Jesusi jala ima rumang ni parnguluata mate jala hehe rapon Kristus ima parnguluan na baru. Barita nauli di minggu nasomal na pasapuludua honon patariasot tuhita taringot na niadopan ni akasisian ni Jesus haba-haba na gugu situtu di tonga-tonga ni tao. Mabiar akasisian ni Jesus alani didok Jesus mahatana buasa songoni biar muna songon namuru Jesus tua kasisianna dia pehon na kasisiani hasalaon tu Jesus dia tong nasida naso di parwaho Jesus ngulu nasida ditaui diripudo di pasobu Jesus nasida di tonga tao songon si Job na mga pehon hasalaon tu debata di bagasa pajahaw parjolo di boto akasisianido narap doho Jesus nasida alai totong do mabir jala busisaun nasida dang di pangasakon nasida Jesus naung dihaporsaun nasida sahira na di pasahat akasisiani saluhuna nguluna tu Jesus marakup panorsorion songon na melep haporsaun ni nasida ujungna sahira na madele nasida dang adong patuduhon usaha na mekmet mengadopi nama sai holap patuduhon habusi saun mabiar jala sai marungutungut dopak Yesus sada ipola na boy sirimang-rimang nyon marhite akapajahaw diari minggu na pasapuludua honon ima ikom marukil dohita mengadopi gelubang ni permuluan jala unang taapehon hasalaon tu Jesus sude dohita mengadopi gelubang ni permuluan alai dihirim Jesus do asahita jolma boy patuduhon setak ni dia na boy si ulahonon dang nagabe madele dang nagabe pasobuhon dang nagabe vakum so jala sip jala dang say holan napasahaton jala mangasak ko Jesus sabing alai ikon adong do usaha manang parulaon sa tolak gugutang jala marujahon di haporsiaon ikot tapatuduhod do na adong haporsiaota tung makirim si tutudo Jesus
asa tapatuduhon ngulu hasa daun di tonga-tongata jala totong patuduhon ahna buesi lohonota sitta ni hagugota dina mangadopi akagalubang ni pernguluan dihirim Yesus do asa hitape boy mangalugahon akagalubang ikon retado hita mangalugahon soluta di bagasan haporsiaon tung masay dihirim Yesus do tapatuduhon ahna boy si bahenon tung surape godang akagalubang ni pernguluan jala Yesus dakya masadi madongane hita jorma sayang dia ma lamporsia hita tutuhane tung surape jok ro jala ta adopi akagalubang ni pernguluan Tuhan ma nama masu-masu amin.